znam. Ajde, dejte, ja snimam. A? Ja ne sam mislio brsati jer nisam pravo. Što? O, gdje nisi? O, neko se mola. Opere. Ja pa drvo. O, kaj, to je svi teđo. Ja tebe. Ajde, dej, ja snimam kaki. Aj, kako da si mi jajice navadila na temperaturu. Što ti že, se ih nimaš. A? Gledaj da ti smrzne. Da ti ne bude ovo. Kaki bo pokazao svoje six packe sada. Moralo ti ono dati dobro. Jak grubiš. Ajde, odlazi. Aj kaki, glavu sa. Kaki, ti gre niđe kod ti od grisota? A da, ali ne bi to isto ko meni. Strašno. O, jaja. Da, ja sam već u topu. Dva jutra će puti. O, da. Ja. Pa će me kapno obištivan gledati. Upravo. Isto časno. A ne baš ovdje skočiti. Ne baš Kaki, kaki reči mu zakne. Prvo se malo z vodo raje. Daj. Ju. Gdje? Kaplju bo. Bolj me kurac. Jackass, bitch. Gle, kak je rič videt. Ej, gremo Jackass nema. Ajde, ti prvi. Ajde. Snemo. Čak imam. Hladno ti čaj. A da. Jackass, poskus ena. Jani i Kaki. Fuck you. Fuck you. Oh my god. Jani is alive. You. Oh, fuck you. What is he? Evo vam kad se ne da dihat. Prstu si razreda. Skoro se kad se ne da dihat. Normalno dihat. A itak da ne. Fuck me. Oh, fuck! Fuck it! Koki, dek, malo presi glasan, Koki. Fuck you. Ah! Oh my fucking god! Ah! Jani, nutra sam. Koki je unutar. Fuck you! Ah! Ne moraš normalno dihat, stari. No, shit. Ah! Mika mi se srce. Ah! Ah! Eto, ste vidjeli što vrtire. Ajde, Koki, oj malo dlje, zaplavaj. Plavaj tu tako. Čekaj, mrtvo, majde. Fuck me! Čekaj, Koki me sada pogledal. Znaš kaj je to ključak? Moraš ih mirit, Koki. Ko snajper. A? Ono ko pri kodu, stari. Ko 3 sekunde, znači ono. Polje pa je već sad odijano.
Jako realistik. To jahtal, kaj. Prvo skočiš 15 metrov i tam gre ono šprint, a ne znam. Koki razlaga neko pesmico. 3 sekunde. Cool, a? Gle kak je. Rambo. Kak ja čakam da malo zaplavaš, pa bom stavil. Ovo je neke isto. Ne. Ali da se zaplavam. Greš na YouTube. Ovo je neka igračka. Pazi, to je beluška. Znate gdje ljubice? Da, dej. Gdje je koki? Ajde, dej, topi se. I glej, Cut my finger. kak je globok. Patljivo.